ani nijini na angri renai norong aja kono scan khaine je chubana musumani chubalai tai joto rang mani abona manai sonjana songni family wa ang direct rang no tuni rinai tai a 10-20 টাকা rong ta chubalai ang direct kok sairo abo lama bika khangnai rong no roma haise 10-20 টাকা rong chuba kisa kabang khon chubadi 50 থেকে 100 chubala thani koi din ba gari mana ja ticket rang laha thani kaisa ticket 200 টাকা 250 টাকা 100 টাকা samsunanya blasa 50 ta 30 ta rok abo khato niji manai blei lottery ticket na khake gaw bo khato bunyo rang chubai thoka gaw mto magana khaise ma tangja ba om haino tangjak di direct rul hathane kom no 50-100 khaje tai jeng saga riman serdi borong khorsa 10-20 হাজার রোহনে তাম নং 200-350 রিমাং লাখাজা আর যদি ন ভিডিও নিনর যদি সকবাই কাকে নং যদি মুসুংইব নং যদি সুবাই মাই হাকে তাই খরচানো নং শেয়ার খাজে নং সুবাই মাই আপন নং 10 জনানো যদি শেয়ার খাজে হাকে 10 জনান বিসিং 3 জনালে হেল্প খায়না আমসনা আং সানা মুসুং আর যাতে চরাই রক বাক্সা যদি গুগল পে করেই পেটিএম করেই am hairok jodi chubana musung hakan norong ba fem pe khulugoi pano chubadi nai nei kena jeng tangi mayang na ba Nina lam so jo tonai ta budai bu so no only entertainment YouTube channel thumbnail te title lu drom busi mangkana te sai mangkana ne ang rayo tili o video wo ta budai bu kok song ndara pulan video clip on na khoroksa sini Tripurani content creator bini Surya Debbarma ang botam saka kita kana ne di bini mangkli tam chin borong ni bakharok ba geri khada nakhaba soinin dam sake gorib khabai ka buji mali yang to oko ekdin romonyang naine mene social media wo a kaise mamang no mane je kon news hoite ni social media khuluka ba am mamang nang tonglai ka ba tamoga ke sarai khoroksa chikon sa bani kaise problem tam bo ang bo aso kam ke saimia ko bini kaise injection ni dam no 18 crore nang pohonnya bana amseke suba lagi am bo ni bosong ni borok do cin borok ya amseke suba lagi borong ni a 18 crore nang mani rang ses haptas nang le fokanas nai jongkha henge chini nijini borok manai sonjana bole jeng busuk din balokhana jang bini je first video nung mani da prohon ni bini page hai ka bini channel ko nang nung mani khana abo bom hai bo yakung kaise dono mane bini yakung no dono jagine ar chirik kabuta ga a video nang nugoi mane amsuke mane tam bo haing ja khang bono mane a jaga bono ang to mane ma wan thuka ja jaga bahake asu kosto ke botongoi tong ha binom bahake ba hamnai tam bo rung khang puilau saimia phia ba ang amti saimia pano afro ang bono bahake rang chubanai amti hairong ni phayana hnya a video ang nai tmane a video wo chuba suni kun kok saya top khang nul nai chugui koi da pohon ni a jaga wa ang rang sen khlaya je buin boson borong ni je sarai khoroksa je tongmani bol 18 crore ni kache injection nangu bol te koidin pore manai hamai pi berai jongane chini manai sonjana khata mangnai bono khajam norong a khado mang de klajang nanya musungsi hamrana musunglia bono am sukdin chungno somori tongkha chung bono phangu chung bono chubalanya hamri manglak da to ang kaisa no kok sana musungo nini kaisa help by khoroksa borong ni life saving ko orono one subdi norong video rok je choli tongman je buni video status rok simine nailane ta tonglai di jodi QR code nokha login scan khaidi teri rohdi busile chobana nangma borong hai rang ganang ya do जों आसो गोबां रनो चुबाय मालाया तबखो जों जे मान no जों चुबालायानो आ कक सांग नरनो साना मोजंगो गफारि देवासे फानखो चुबालायानो QR code ani nijini na angri renai norong aja kono scan khaine je chubana musumani chubalai tai joto rang mani abona ang manai sonjana songni family wa ang direct rang no tuni rinai tai a 10-20 টাকা rong ta chubalai ang direct kok sairo abo lama bika khangnai rong no roma haise 10-20 টাকা rong chuba kisa kabang khon chubadi 50 থেকে 100 chubala thani koi din ba gari mana ja ticket rang laha thani kaisa ticket 200 টাকা 250 টাকা 100 টাকা samsunanya blasa 50 ta 30 ta rok abo khato niji manai blei lottery ticket na khake gaw bo khato bunyo rang chubai thoka gaw mto magana khaise ma tangja ba om haino tangjak di direct rul hathane kom no 50-100 khaje tai jeng saga riman serdi borong khorsa 10-20 হাজার রোহনে তাম নং 200-350 রিমাং লাখাজা আর যদি ন ভিডিও নিনর যদি সকবাই কাকে নং যদি মুসুংইব নং যদি চুবাই মাই হাকে তাই খরচানো নং শেয়ার খাজে নং চুবাই মাই আপন নং 10 জনানো যদি শেয়ার খাজে হাকে 10 জনান বিসিং 3 জনালে হেল্প খায়না আমসনা আং সানা মুসুং আর যাতে চরাই রক বাক্সা যদি গুগল পে করেই পেটিএম করেই
amhairok jodi chubano musung hangka norong bo fempe khulugui pano chubadi nai nei gena jengka tangi mayang na ba ke takutai buku song norong nogu de mangkana botang saka bo khoroksa chini buku suk sonjona Debbarma bo kengsar bemar manjak phiaba bo kengsar bemar manjak mani belai kheno balokha balogui bono hade hamno nai mani phiaba hamriwi manja te bini bunga bo phasong garchen rok belai kheno rang sobayui hospitalot langai naikha phiaba tabusuk joratei bini bemar hamyakho hingga hingke bono phadar haste watlang mani o bemar no hamrina bagai phiaba aro kebah marang sanjakha te arang robai bongni nuknukung family wo arang bai bono bemar nai wei hamri mannani abo kisaphana wansugi manya aboni kino social media wo chini bukhumjuk sonjona Debbarma no bemar hamrina bagai social media wo lugurok no juba susanei orok kebang ma borok no kebeng mo kebeng kha tangai hingga hingke baksa hingga hingke rangria jono sabornai jeng bono reka hingke obo hairok baksa ba saka te baksa hingke comment rok hanya khlaiga awono tei bo kaisa kok saka bo belakeno Jolijak Kha chini tipra haste o asuk kai rang ganang to phiaba bahai masa pano chubanai koroi ni bo okok noti bo saka hingga hingke asukeno buji mano tangai hingga hingke boni bosongni borok hingga hingke rang rok chubalayo chini borok rok phiaba chini borok hingkai asuk chubalai mani nugya nai hingga hingke abono chubanani nango tangai hingga hingke Tipwrasa nok hinggo chogya ngai tongkha hingke jeng ma chubalai nai bisiya 10-5 taka khlai no chubalai mano asuk chubak hangkai no aro wo lakh thangai joma ngai nai bobo tini 100 bobo khana 200 bobo rohka 500 bobo rohka 2000 bobo rohka 10000 baksa rangni obam nangya rok hingke rohoi mano 5-6 no rohoi ro phiaba baksa asuk choliang hingke rohnai bo 100 pano 20 taka pano 50 taka pano amo je bini hamjak mabai je bini bukhabai abo je rohna musumani roholayo hingga hingke takutai bukuk song dinini video omono tangai hingga hingke chini borok busuk hamjak chini Tipwrasa Rokno abosi hingga hingkai khoroksa noro nugi mangkana wanjukma bahai kengsar bemar manjagino bono phatar hasteni manchiri khan bono chuba phaika naidi brok ni wanjai rok bahai ke chuba phai phatar hasteni Tipra hasteo phaise rang kelangai hospital direct admission khairika ngi bino cancer hamnani bo chance no tangai hinggang ke hamna phasing phano rang lakh nangnai oro komse kom 10 11 12 lakh le nangnai mok cancer rangkha belai kino bebar kotor thei rok sakni thei rani thangbayo jesuk pano liter hisab dari ok cancer bemar no bini thei nangai bono sorry keram khlai toleo cheptai oi abono takutai bukuk song jeng tongmani nanglai kaham korong khlaioi jeng kaham korong tongprono jeng bosong jati bai thansa khlai tongmani nanglai jeng omahai bemarok manjagoi jeng klai thanga hingkai jeng tamo hunani jeng borokai phanje tongthokai tongoi manja aboni bagina walai suklai nglai marok belai kino chaya tangai hingke live gothang tongsak joratei thansa khlaioi kha tongthok baksa khlaise tongnani nango takutai bugusong norok paithak jora video no naitongmani bagui norok belai kino tiri no o video o habai